Tala falavo tala fo mai le si ufofonga le lau mua mo le nei tae o le aso tofi aso lua se fululua Januari lua fe lua ono. O le awa uliana na fina fa asila sila i le palemia Christopher Luxon, le aso o le palo tatele a New Zealand, o le aso fito o Novema na fa asila sila e Luxon, o le aso le o le whainga palo tatele a le atunuu, o lo o tatala i le National le avanoa, e toe ngā lulue fa atasia i ma le Act, fa apele New Zealand First, pei o na saunoa Luxon, o le aso mua o ke topa e fa ata apea i le palemene, ma fa amuta i le paia inga lona 5 o le aso fa o ke topa e aloa i aile poloa inga mai le kua wana silio New Zealand Dame Cindy Kiro, o le aso valu o ke topa i le awauli, e whaangatai le whaaulunga o suitau wā mai pāti ese, o pālota mua e amatau na tatala i le aso luas fuluono o ke topa, ai ia o atu i le aso tolu o te sema, ua toi whaafo i le poloa inga ale kua wana sili, e alo i ai suitau wā ua manu malo i le whainga pālota, o kala i estete i le nofuanga na whai ai le whanotanga mua le National, na whai ai le saunoanga ale palemia i le aso ananafi. Na talile taita o le Labour Chris Hipkins, whaasanga i le saunoanga ale palemia ia Christopher Luxon, le ana whaia e whaalawi loa i le aso le pālota tele a New Zealand, na saunoa Hipkins, o le asa ili e tangata New Zealand se whaamoe ma se fesosoani, a o tāpena ai mo le pālota le tausanga nei, i sana saunoanga i Aukilani, ele o maua i New Zealand se fesosoani po o se whaamoe mai le whainga malo o lo o iai nei, wana o le tele o tangata le aini ngā ruenga, ma le toa tele o ainga ua le ngā whatia le tau o le soifuanga, tā lona tula i mai le whainga malo so o whaatasi, pei ona saunoa Hipkins, ua tāpena le Labour e whaia whanotanga a wāla tau tāpenanga mo le whainga pālota. E o mai le tae au nei ua lipotia le silia ma le se fulua feo ainga i Bay of Plenty ua motusia le eletise, mai le malolosio savili whaapea tāwhenga malolonga, e to olua tangata o loo leilo loa mai se solonga ele i se whale i papa moa, ma le to atasi na manu ati ngā aina. O loo tapunia le tele o awala lata i Aotearoa i le tumalo o Hauraki, ma ua whaaleanga ina le awala ua motu ese ai le nuu o fitianga. O loo iai pele motu i mātu i la pata inga lanu mumu, pe ona lipotia le tio New Zealand le tae au nei. O Gisborne, Bay of Plenty, Coromandel, Hauraki District, Mawhangarei, o loo iai pei la pata inga, ina ia o ese mai manofuanga maola lalo, e puipuia mai ai i tāwhenga malolonga. O loo tamawhai au nanga lavea i mai si tangata, o loo poloka i lungo fale i te araroa i East Cape. Whaalia inisi ana nofo i Northland, e sili ato o na onga ma mawhatia i timunga ma mafa, whaapesa vili malolosi i le taimi nei, na i loo lea whao Gabrielle. O loo whaau peo na iai le vaenga o le ED i le whale maitele Wellingtone i la pata inga o le lanu mumu po o le Code Red, i tūlanga whaale tonu o le lavo moenga, ma le sioti o fōma ai ma le au whainga luenga, na amatao na iai i le Code lanu mumu mai a o ke topa, se ia o mai le masina nei, ta ai whaalua i le aso e tasi, i whaamaumaunga na whaailo ai, e na o le afa o le numero tanga senga se sa tonga fitia, ma o ese ma le whale mai i tutonu o le ono i tūla, o loo i lalo lava o le numera whaatulanga ina, pei ona iai fuafuanga le malo. E tusa ma le tolu a whelua se lau tangata na tu ua le ED e le ima whai ona whaia tonga fitinga, pei tusa lea ma le toa se fulu tangata i le aso, pei ona lipotia. Na saunoa le minista o le soifua malolo ina Simeon Brown, o le toe whaale leo le whale mai Wellington e ai maise o le ED, na ave i ai le whaamua ma le whaatupenga, mai le tala whaatatau o le tupe lua a whelua 5. Sa whaalawi loa fo ie Brown i le masino se te mai le tausanga taluai, le lua se fulu miliona tā lana whaanga i le malo, e fesosoani ina ia si iti ai le numero fo mai i whale mai New Zealand, e au fiai ma le fesosoani tupe whaaupopo, mo le whale mai tele i Wellingtone. E o atu le lua whetala i le aso le tupe ua ngau a se whai pisini si Wellingtone, talu ona poloka, pe o se sasi na mafuai o na whaasa le whaonganga o alata upenga o fesoota inga o le Facebook ma le Instagram, o Alex Hong o le pule o pisinisi e lua i Wellingtone, le PHOV Street Food ma le Velvet Nail Room, o le aso se fulufao Januari na ia mawai se fe autustusia, e longo ina ia ua loka ana accounts o le Facebook ma le Instagram.
Ona oniata matanga sailunga o lana upenga o fesotainga, peitai saia te enaina na apili e hong mawhinau i le meta i lana mata upu peitai na poloka tu maua i loa e le meta na upenga o fesotainga na saunoa hong i lunga o le leite o New Zealand o ana pisinisi e whaamoemoe tele i upenga o fesotainga e mawai tangata whaatau na fesotai e hong le embi mose fesosoani na whaalia e Chris Pink o le minister mo tama i pisinisi e pea male se lautalo sanga na wha o atu talu mai o ke topa e winga ia i tu ainga whaafita auli. O lo ngā lulue le embi male meta e ilo mau ili mata upua pisinisi e tau fia se sele whaongaanga o upenga o fesotainga. Ua ausia le fale fasimanui o tako i saute se matati o fōu i le lanulangi o le tele o māmoe e sele fulufulu i le aso e tasi e ni tama i tai. E tusama le afe iwa se lautolu walu māmoe na sele fulufulu i totono o le walu i tūla e tama i tai e toa wha i a Rose Lewis, Ariana Missy Te Fata, Te Atakura Crawford, ma Pega ni mene e le i ai nisi ua ausia le matati a mua i le lanulangi e tusai ma whaamaunga a le World Sheep Shearing Record Society. O le tamaitai ia Te Atakura Crawford na whaingoina o le New Zealand Merino Shear Senior i le luafe se fulutolu. Mai na au ia le tamaitai na awai ai o ali i umasa ia i le tauwanga. O le asotolus fulutasi o Januari o le awha ia i se tauwanga i le vao Shane Ratima, Pairata Abraham, ma Leanne Samuel. Ewa ai pe fia moe e mawhaiona lato sele fulufulu i totono o le walu i tūla i more flat i le tuisisifo o Tago. Ua whaalawi loe leo le ngō le tau le au kilani le ana maliu i le matawhanga i Coromando i le vai aso nei. O Jack Oliver Hood, tolu sulfitu tau sangan matua o ia fo o se loa i au kilani na mawalona tino maliu i Hay Beach i le au auli o la songafua. O Jack na whai maloia a le Lego i se fe ese inga tau i fe whaataua inga male kamupani mea taalo a le Zuru pe ona lipotia i le leitio New Zealand. E leititi fo male toa whase fululua tangata mali liu i se whaalawelawe tau no foafi i se pānia i saute. Na mawhaiona whaasao mai nisi au fiai ma se tēnei titi ono tau sanga ai na mali liu uma o na mātua o lona tuangane ma lona tau songa i le whaalawelawe. E tolu aso o le a whaavau whaatasia i le pitonuu mo e wa mali liu i le a whaalawelawe. Ua whaamawai le sa avea mawhaia o ngā ulu mo le whetu Sāmoa le susunga ia Jamie Saward, taluona avea mawhaia o ngā ulu i le luafe lua tolu. Na mata ina tau mawhai ngā le aulikia tamaitai Sāmoa i lalo le taitai ngā Saward. A o tāpe nā tuai le whetu Sāmoa mo le ipo le lalolangi, ua momoli ana whaamanuianga mo le au. O nisi o vaenga na lawalunga ia Saward, a o avea mawhaia o ngā, o le manu maloa le whetu Sāmoa ia tonga mawhiti, I la taalonga sa ilia iso la tau awanoa I le ipo le lalolangi le tausanga nei. Whaapea le manu malo ia Papua New Guinea e whaalawi loa I le ipo le Pasifika lua whelua lima whaasanga ia Aotearoa ma New Zealand o lo fofua le lakapili ki Samoa e filifili ma whaalawi loa le whaia o ngā fōo le au I se taimi la tamai. Tala fōwia mai le si ufofonga o le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao.